Nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg txhua txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog peb mus siv lub app, kuv yuav los qhia thiab los neb nam rau peb siv lub app yuav mus rub hub phaj tham mas xaj tej lus nyuag duab xov tooj los nyuag YouTube subscribe los tej ntau yam nyob rau lub app ntawd yom. Ua ntej no peb los mus nkag rau ntawm Play Store no yom. Peb los nkag rau ntawm no mus ces peb los mus sau lub app peb yuav khon ham na yom. Lub app ntawd nws sau PI. Thaum koj sau no los no ces nws twb tawm los no yom. Ces nws yog lub no na. Ces thaum tawm los li no lawm ces koj mus rau ntawm qhov tiv taab yom, ho kuv mas kuv twb tiv taab tau lawm ces nws muaj qhov pawj lawm xwb. Ho koj lub ces nws yuav mus rau ntawm qhov tiv taab. Ces thaum koj tiv taab tau lawm no yom ces nws yuav tshwm los nyob rau ntawm koj lub xov tooj. Ces nws yuav yog lub no na. Dhau ntawd thaum yog tias koj tau, koj xav download hub phaj nyuag ub nyuag no yom, ces koj los mus nkag rau ntawm no. Ces nws muaj nyob rau ntawm no rau koj sau yom. Tab sis peb feem coob mas cov ho paub phas xas lawm los kuj haj yam zoo yom, ho yog tias cov tsis paub no los koj mus, peb tas no yom, koj los mus nkag rau tom Google no yom. Ces koj los sau qhov tias pem phas xas no. Ces koj los pem phas xas no ces koj los lwaj seb koj nyiam, koj sau koj yuav sau phas xas Thaib, phas xas Laus los yog phas xas Thaib los phas xas Askiv yom. Ho ntawm qhov pem ne koj yuav kom nws pem phas xas dab tsi yom. Kuv yuav kom pem ua los ua phas xas Askiv yom. Ces dhau ntawd ces peb los sau, kuv yuav sau tias thau las xab yom. Qhov no mas tsuas yog hais rau ntawm peb cov tsis paub phas xas xwb na, ces kuv tsuas qhia neb nam tias kom peb los pem phas xas tom no mam li copy ntawm no coj mus tso rau tod yom. Ces thaum zoo ntawd los no, thaum tau los no los ces koj los nias ntawm no yom. Koj los, qhov no yog qhov pem tau lawm. Ces koj los, qhov tau no ces koj los ntawm qhov qhab blog no yom. Ces thaum tau no los no ces koj tawm qhov no, peb rov qab los nkag rau tom lub app na. Ces los txog qhov no ces koj cia li los khov li no ces koj los vas li no rau xwb na, ces nws los nyob no ces koj los rau ntawm qhov khon ham na yom. Ces thaum koj khon ham tau no ces nws yuav tawm no no, seb koj nyiam daim phaj twg los koj yuav coj mus txiav los yog coj mus teej rau ntxiv rau koj cov na yom. Ntawm no yog cov hub phaj yom. Hub phaj xov tooj na. Tshuav ntau ntau no yom. Tshuav ntau ntau heev tag zog na. Ces yog tias koj mam li, yus mam li lwaj seb yus nyiam daim hub phaj zoo li cas yom. Dhau qhov ntawd ne peb ho rov qab los mus sau lwm qhov seb puas tau yom. Peb los sau tias YouTube yom. Koj sau YouTube no ces koj khon ham na yom. Ces nws yuav tawm li no los yom, ces nyob ntawm koj lwaj seb koj yuav lwaj daim hub phaj zoo li cas yom. Npej li no na, npej li tias kuv yuav lwaj daim hub phaj na yom. Kuv yuav lwaj pem no. Kuv lwaj pem no ces kuv tos mus no yom. Ces koj los, yog tias koj nyiam daim hub phaj no koj yuav download los no ces koj los rau saum qhov puag saum no na. Saum qhov no. Thaum koj tau saud los no ces nws tawm li no los yom. Ces nws yuav muaj plaub kab no rau koj lwaj seb nws qhab naj, koj daim hub phaj no koj yuav qhab naj loj npaum li cas yom. Ho rau ntawm kuv ces kuv yuav tsuas los yuav kab thib peb no xwb yom. Ok yom, ces tam sim no nws rub tau yom, nws tau tias download subscribe yom. Tas ces koj tawm qhov no lawm. Dhau ntawd los ces koj yuav los sau tias subscribe na. Yam li tias peb cov sau thaum koj sau tas no ces koj los rau khun ham lawm yom. Ces nws yuav tawm li no los, tawm ntau los ces koj mam lwaj swb mus rau saud yom, swb li no mus. Ces nyob ntawm koj nyiam seb koj nyiam daim phaj zoo li cas xwb na yom, koj mam lwaj, yus mam lwaj yus seb yus nyiam daim phaj twg ces yus mam li luaj daim phaj ntawd xwb. Ces nws ntau ntau yom, ces kuv tsis tshawb tag rau peb saib yom, ces npaj li tias kuv yuav los lwaj daim hub phaj mus lawm. Daim peb saum no, daim yooj yim no xwb. Kom peb nkag siab dhau ntawd koj mam li mus download lub app no los ces koj mam los rub koj yom. Ces peb rov qab los rau saum qhov download rau saum no dua yom. Ces rov qab los kab thib peb no dua. Ces tam sim no download tau no yom, ces koj xav paub tias nws tshuav hub phaj lub tsis ntxiv thiab no yom. Ces dhau ntawd ces peb rov qab los mus rau tom Google yom, ces peb los sau, rau qhov tias kuv los kuv yeej tsis paub phas xas Askiv thiab no yom, ces kuv los tau los pem mam li coj mus khun ham tod yom. Ces rov qab los sau yom. Sau ces kuv yuav sau hais tias phaj tham xaj no yom. Ho tawm no los lub no ces koj rov qab los copy ntawm qhov no. Tawm no ces koj rov qab qhav loj no yom, ces koj rov qab tawm no, koj los nkag rau ntawm lub app no. Koj los nias ntawm no ces nws tawm qhov vas los ces koj nias qhov vas los yom, ces koj rov qab los khun ham ntxiv. Ces nws tawm cov hub phaj tham xaj los yom, tam sim no na yom. Tam sim no ces peb los kuv yuav rub daim duab no yom, kuv yuav rub daim no. Peb los nkag rau ntawm no yom, ces rov qab nkag pub saum qhov saud yom, saum no. Saum no ces yog qhov rub yom, qhov download yom. Txhua txhua zaus yog koj nyiam daim duab twg yog koj tau los saud ces koj mam download yom, kab thib peb no. Thaum tau no peb xav paub tias peb cov duab nws nyob rau qhov twg yom, ces dhau ntawd ces peb tawm los yom. Ces koj los nkag rau ntawm koj cov duab yom. Koj cov duab, kuv cov duab mas nyob rau lub app no. Ces nws los nyob rau ntawm qhov download no yom, lub app download no. Koj cov duab koj download los ces nws yuav nyob rau ntawm no yom. Cov duab kuv download los ces nws nyob rau ntawm no. Puas tas peb download yog daim no, daim no, daim no yom. Ces thaum koj download tau los no lawm no ces koj yuav coj mus txiav ces koj mam coj mus txiav rau lub app los kuv twb qhia ib daim video mus txiav duab ntawd na yom. Ces koj mus rub lub app ntawd los ces koj mam li coj mus txiav ntawm lub app ntawd, ces thiab koj mam coj mus teej ntawm lub app ntawd ntxiv no na yom. Ces nws tsuas los li no xwb yom, yog leej twg tsis paub mus download hub phaj li cas no ces neb na rau koj los mus rub lub app ntawd los siv na yom, yooj yooj yim li no xwb. Ua rau yus ib qho zoo rau yus, tseem nws download free los thiab yus tsis tau xiav nyiaj dab tsi li thiab yom. Ces nws tsuas li no xwb, yog tias koj tsis nkag siab qhov twg los sau ntawv rau kuv tau na.